Medianoche en Phoenix, la máquina sonando, Rinse 15 en la calle. Seguimos trabajando, Filiberto cerrando, pero apenas empezamos. Esas banquetas sucias esta noche las lavamos. Con la presión prendida, la mugre va corriendo. Grasa por el concreto, poco a poco va cediendo. De la puerta hasta el corto, todo queda detallado. Y pa'l dumpster pad también ya venimos preparados. Luces de la ciudad mientras seguimos dándole. Químico pa' la grasa y la máquina tumbándole. Cuando Phoenix está dormido, los Kings siguen calando pa' que abran en la mañana y esté todo brillando. Rings, Kings, compa, aquí no le sacamos. Banquetas y dumpster pads, todo lo restauramos. De noche hacemos feria mientras otros descansando. Filibertos quedó limpio y seguimos avanzando.